Hello everyone, jotono lamsogo ani channel o. Hwnkhe tini teisa haino hai kwtal vlog o norok bai malai phiyokha. Tini ni vlog hwnkhe to ang kaisa jaga o thangwi tongo, boro thang tong hwnkhe vlog paithak jora naikhe saimannai boro thang tong. Ba ang kok sama se bo mwnwi tongo ano. Hwnkhe ang bo mwnwijak tong thaka ta, sitra khe mwnwijak tong thaka. Hwnkhe chwng thang tonglaio tabuk. Thangte thangte ani channel no subscribe khlai di, jara khlai kurok. Tei bwskangni video nai hwnkhe video bo naidi, ang description o link rwnai. Hwnkhe tabuk khe thang tongo, bai to kasijak tai sunglass kisa thupnai khe ta ang bo kisa. Satung tung tong bwla aboni bagwi. Hwnkhe satungo hwnkhe ekdom thumna nango. Hadwlwi bo wng tongo, lama hamya pwrai kha. Hadwlwi mansi. Boro thang tong hwnkhe eko lama nugwi no baksa to sai mankha na. Mo hwnkhe hachwk ang tabuk bwrwiphang sati o thang tongo. Thangma hwnkhe to balokha do, hwnkhe mo video khaima balokha, voice recording khaijayani bagwi rijaya wngwi tongkha, yango kisa nogo samung rok pailaiya wngwi, hwnkhe tini khai voice note khlai rikha tei. Hwnkhe nari lama hamya wngsukha, hachwk wngkha hwnkhe. Phiya hachwk o naithogo nari, pura kwkhwrang wngwi satung bui aram wngsukha. Hwnkhe eko chwng sok paikha, phungo aswk phungo chichiri phailiya le phaikha, haiphano se borok kwbangma baksa first phai khuna. Eko malaikha kotorma, tabuk kotorma choba khaina nangnai aro kana hwnkhe. Bwrwiphang sati hinmani kok oro wngya, sati haino pura. Oro kaimang hwnkhe se nugwi nai. Mo hwnkhe kaisa mano do, tei kaisa tongo, ayang khe pura theng theng tongo. Abo hwnkhe nongno okhor phuru phunuknai. Oro kanani hwnkhe onek muskil. Phiya tola hwnkhe naithok sugo, sakani hoite tola naharkha hwnkhe maio views naithok sugo pura wng tongo. Eko twrwk twrwk kai tongo, bisma rogo yak romwi ma kalai sukha. Ani bagwi khe to teibo kosto wngkha, ta hwnkhe saimano norok sa nangliya. Ang bagwi eko nokno phunuk se wano to naharwi sakani hoite bwtwi wng tong. Jat kuchugo se sogwi ya kho aswk naithok tongo. Kuchugo bwtwi wng tong no maio. Kuchugo bwtwi bwswk naithokno naina bagwi se ang phaio. Eko kowai rok line line khe kajak, kajak rok se thangbai sio, kaijak kok rok se chaya wng thangbai sio. Naithokmani mai bo haino munna naitong bwla kolmorok kolmorok, aboni bagwi teibo naithok sukha kowai rok kaijak. Ba, oro no tong tongna muchung tongkha, aswk khe naithokjak ang jaga. Tabuk kumu tei khai kai mankha, eko sogwina naikha, tei kisa tiya borok rok nukha, borok bang sukha. Lengo lama pura pho pho wng thaka ani oro kammani aswk khai. Tai ang oro 2021 o phaimani hwnkhe tabuk teisa phaiyokha. Aphuru hwnkhe aswk beraijak liya. Video rok bo khlaiya kubla aphuru khai. Hwnkha hwnkhe aphuru khe jat phungo siri thangmani. Tini khe sal chugui se thango. 8ta rok, 9ta rok se baji khna, aphuru se thango. Tai muitu kwrwi kha, tangkhe video balokjak, ang bagwi. Eko malaikha kumu tei khai ani khe lama pho pho wngmani ses pura. Borok bang sugo oro bo. Tai norok sari, norok sabo sabo mela nai kha comment khaiwi. Tai kebo nukya tongkho, abo bo comment khai sadi. Ang khe to kumu tei waini nugwi kha, aboni bisi nugwi ya kho. Tei sabo hacham kana aram nangjak, abo bo sado. Ang khe hacham rok kai manjaya, lengjago belai khe. Nakha naithokjago hachamni hoite tola naikhlainai karon nangjago. Kana khe selejago. Kok sate sate ko sokpaikha. Borok bangmani kok kwrwi. Akon ang simiya bwle, joto naina phai bwle, borok bangnai ta. Tamo kok rok sabai suka ang. Khe eko sogwina naikha, sogya ko, sogwina mang se nai tongkho. Hacham kamang kamang se le suka. E jaga se. Khe tabuk hwnkhe borok hwnkhe bus rok pailainai. Ang hwnkhe eko phunukha tano saka. Ang oro kwlai thakai ses wng thanai. Hwnkhe eko borok bangmani tei nabo naithogo phiya kuchuk la phone tower khe to maya. Nwng jesa phano call khai tongdi phone tower maya. Kisa reels rok khaina hin thangjakmani oro phone tower se maya. Pura call phan se habya tei hai. Hwnkhe borok khe bus rok pongnani mwtai rok khulumna thalaikha. Ang hwnkhe eko nono phunuk tongkha ta, bobo hai wng naidi hinwi. Eko ma naithokmani. Naithokjak sugo ang mwtai rok hwnkhe tong tongna muchung tongo. Tei rogo tong tongma khe se aichugo hwnkhe teibo naithogo. Borok bai eko bangmani. Hwnkhe tabuk kisa juice nwnglai gana lengthakha bwle. Aswk hacham kuchuk kamani. Juice nungna se borok bir wngmani. Se chakliya, ang khe thangsi manliya. Aswk kosto kosto khai eko nwnglaikha chwng. Bai bai kwnwi. Takhe tola okholai gana. Takhe nongno phunuknai tei kaisa, tei kaisa kotor choba. Choba no hino nangnai. Takhe okhona khe do teisa kwlai si. Kana phuru belai kosto wngo. Yang khai teibo theng theng tong pura. Ge twrwk twrwk okholai sinai tola si dogan rok hwnkhe to ge dogan rogo phunuknai paina kunu kwrwi. Haiphano beraina simi se thango. Ang paina rok hinwi uansuk tha hwnkhe do o paimaya rok wng thango. Mane hamjaya rok wng thang ta paina hinwi muchung tongma rok phano se hamjaya rok wng thango. Hwnkhe paimaya. Manwi rok jesa phano ang paina hinwi uansugwi thaka nokni simi. Amoni tei sokaliya anga hamjaya rok wng thango. Naithok tongphano tuna muchungya rok wng thango. Hwnkhe eko kisa photo bujak thangna. Photo rok bujak bai thanai. Reels rok ma khai phano photo rok to bujak nangnai bwle kisa. Are je jaga phano thangna phuru kisa bujak nango hwnkhe ang ta photo bujak nai tongkha. Mane hare sitra mani. Ang tamjak sitra kha, ang sai manliya sak bai tangno. Agi, mane agi tei cherai phuru tei naithokma hai ma tong do, takhe tei se sitra hai nuksu. Sai manliya ang tang kha, tamjak sitra kha. Naithoknani tips rok srikhe de ano kisa. Post rok sisi khaina rwngliya, gongjak rok wng tongbai sio. Photo bisi ma bujakliya, kainwi swkno ma bujak sina. Ang o dati phabo thanani hinwi ma ma bujakliya eko. Yang hapra theng theng. Satungni bagwi chwng tongbaikha pura. Satung bo tungsugo yang sakolom kisa phano kwrwi. Khachi khachi khe ma khorsuo. Duljak twi wng thangani. Ang duljak twi wng thangsi wano oro aswk khe dodoi ma okhorkha. Akon oko bele satung tongo lenana jaga se kwrwi hadwlwi bo duphung duphung. Orono ekbar kwlai khe to duljak twi wngkha. Eko bai khe ekdom hachalo chwng bai. Chwng khai swkang swkang. Ki sogwina naikha, so ki phunuk sinai lengkha, eko omo khe chini traditional, traditional bole traditional mala ta. Ri rok bo tongo, chwng mala rok naikha. Tabuk khe dogan berlai sinai. Ri dogan, ang kaisa traditional ni dogan naithokjak sukha. Chwrai bwsa rokni traditional dress pura naithok naithok khe supjak. Chwrai bwsa rok khe naithokjak do, ani bagwi naithokjak ya. Hwnkhe mela berai lai khukha. Kok sana rok se lengo. Tamsi kamo candy flock dang kamo candy flock. Hwnkhe iko jotono berai laijak, angbo beraijak. Manwi rok. Tabuk ang oro tam nainai hinkhe. Kun phan naiya kho. Bwthak sims tongkho, iko nokno sims phunuk tongkho. Ang khe nasinai kho. Hinkhe ang tabuk kaisa naikina iko sunglass mo hamjakha. Hamjakha do khapi tokha ang bai. Tono muchungkha. Haiphano tuliya. Aswk sunglass simi pai lab kwrwi, thumna jaga kwrwi. Already duita tongo. Hwnkhe ba pailiya da. Naisukjak phano pailiya, ma pailiya. Hwnkhe ta khe tei kun jaga naithok kha ta. Naisukjakma rok da manwi no hinwi. Hwnkhe ta khe oro bag nailaiwi nakho. Juta kaisa paina hin thangma se ha hamjakliya ang juta rok. Hwnkhe swkang khai teisa mela thangkha Borma Kunduro. Bwtwi juta paitongma se a dogan malik ano juta ulta pulta ri rohorkha. Paikhe se hamliya, juta rok siri se hamjak paitongma rok kaham manliya, paina se muchungliya. Hwnkhe ang oro rignai kaisa naithokjak kha ta, hwnkhe baino sakha ta, hwnkhe bai paina khe paidi hin sa ta, hwnkhe ang dukhu nangthaka ta, hwnkhe tabuk nailaigena ta. Ta ta thebai kok sasukha ang, ari khe kok sakhe tam hai da ang sari norok. Hwnkhe iko, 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 i rignai ta, kisa naithokjakma hai wngkha do. Hwnkhe naithokjak yang thangkha iko traditional dress, taising first o kok sama obono oro naithokjak kha. Hwnkhe tabuk kisa chalaigena. Ang chaya chaya hin tong phano, tini khe kisa chaya chaya ta, bwswk chaya tong sina ba. Chaya tong khe teibo singbo, chari. Chama bisi kok. Ni sakha, hwnkhe ta khe iko khum. Ma, ano kaisa se gift ribaino ba khum, aswk naithok naithok. Friend hisabe phano gift ribaino ba. Khum khe ang naithokjago. Ang ebo bisi naithokjago. Haiphano pailiya, phaikha, kunu pailiya ang. Khe ta khe nogo phirok lai sinai, bai rok bang bai sukha, borok rok phai bai sukha, chwng bo nogo thang lai sinai. Ta step phailai tongo, chwng khe kiphil se tongkha. Nokha naithokmani chumui bodol bodol. Satung hwnkhe teibo naithogo do. Tei satungo hwnkhe nokharokbo naithogo, salbo naithogo. Iko nokha naithokmani pura hidung tongma. Uff. Naithok wngsukha. Budul budul waising blue color. Please ani vlog no chajak kha khe norok like, share khlai di, comment bo khlai di, tei subscribe khlaina ta pok di. Pok kha hwnkhe naidi phiya. Khe tabuk khe tei ani Instagram bo follow khai di, Facebook page no follow khlai di. Page o ang YouTube o aswk active tongya phano Facebook page o sob somoi active tongo, aboni bagwi ani page no follow khai toni di. Norok aro ang bai text bo khai manano. Muchung khai, je muchungnai rok. Yasakno tata bye bye. Thaka ang. Teisa malai phiwano.